Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin, amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni nou asoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, setna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa amol bangin, amol e, amol e. I kikhen diu hi leiset angui e, gam le gou angui jou tai, chetan gol, chetan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Chu a kimuto ginchan ka lhau ve, ka lhau ve. Pangkhom, minu mipa, nungah gollhang ho, jouse henga hetsah nom chu hile, hiche lhan sung dol a. Masapen in, nikho pha, phat pha, phat hoi eipeh uva, i Pau Pathen chu thangvahna loupina ana pe masapen u hitin. Tuni lhan sung dona kin gon program chomcha phondohna khatvei hin nei inge. Late Pu Sothong Haokip, Late Pi Hatkholing Haokip, Late Master Israel Thonglenchung Haokip. Amun Matijang Cemetery, anikho 27 February 2025, Thursday. Aphat 1 PM. Minister ding Reverend Letkhothang Haokip, Education Secretary, KBC. Lhana kimanchahna ding. Phatvop ding Pa Seikholen, Men Department Secretary keima kahung hitan. Phat lhanna taona Pu Jampu Houbung Head Deacon, Vahchoila BYD hung hintin, lhan sung honna Minister hung hintin, phat kha taona Pu Hemmang Haokip. Hiche chu lhan muna i kimanchahna diu program ahin, lhan mun program ahung kichai chai le in mun langa program khat i nei kit diu hintin, in muna kimanchahna ding program ahile, phatvop ding, phat homto ding chu keima kahung hi kit ding hintin, in muna lhan sung ina dopi dingu Master Israel Thonglenchung Haokip, lhan sung hondohna. Phat patna tao ding Pu Jampau B. Houlimna, insung mite phat hung hintin, pute phat hung hintin, chukit le houbung te phat hung hintin. Phat chaina taona le ankong taona, Pa Lhugin, Men Department Chairman. Hichu tuni nikhoa kimanchahna diu program hintin, amasapen a hi lhan langa ina nei chai diu. Lhan lang program ahung kichai chai le, mipi bonchauva kitolsuh kit uva in mun langa program khat ina nei kit diu ahi ti chu ina suhmil lou ding uvin tipna hetsahna kanei in, chukit le program a min chu ho bou hi amasapen a phat hung kipe intin, in mun lang hen lang hijongle phat hung thum um kha jongle phat dungjui a ina vetdoh diu hitante. Hiche lhan muna program ana pan u hitin, phat patna, phat lhanna taona, Pu Jampu Houbung Head Deacon ama phat na piute. Hallelujah Pa, kakipah uve. Pu Thenkhothang le insung miten angailut, amilmo, chun le jo, teng le naosen, laigil ga hetjingna, lumsung dopina, kin gon loupi tah agon u. Mihem in kabol thei u imacha aum talou nunga, phat le nikho ahung chal jinga, anikho hung lhun toh kilhona, nikho phatah hoitah, damna pha toh neipeh uva, hiche kin a lha ding kigotna nei, khosung mi, houbung mi, teng le angailut cheng u, u le nao, insung mi, pi le pu, tu le cha, loi le gol ngai cheng, hikom muna kimangcha dinga, nai le gamla a keng le kanga hung kalsong ho jouse, boina umlou hela, amun tah a neipuilut uva program ho pan thei ta dinga kaum jeh uvin kakipah uvin, nakoma kipa thu seina min theng sangtah in kathangvah uvin ahi. Hiche lhanmun program chomcha kamatna diuva, Pakai nangin conductor, teng le vahchoi le sa ding khanglaite, teng le kin thempu, Reverend pu, teng le phat chaina taona mang ding akigo ho jouse hi, namin loupina dinga kisuhsip sip a kapan uva, kachai theina diuvin kachai kahseuvin, nangin nalhagaovin neimangchauvin kati a, napanpina kabonchauva thakhel a eihuhhing pa, nachapa Nazareth Jesu Christa min thengtah a pat a nakoma katao ahi. Amen. Phat lhanna taona eineipeh u Pu Jampu Houbung Head Deacon chunga kipa thu iphong uvin, mipite ho touna arrangement kibol theilou ahi jeh in, atou thei in atou uhitin, ading thei in ading uhitin, eithei dan dan a ina kimanchah diu phat chomcha hintin, tuin phat phat abana che u hitin, vahchoi la hinsa dingin BYD te phat ana piu te. Kipa umin, vahchoi la ngaitah in sahpeh u BYD te chunga kipa thu iphong uvin, mo jal in Pathen ina thangvah kit uvin ahi. Tun phat aban a che u hitin, Tua hi lhansong honna minister pa phat hung hi ding ahitan, ama Pathen loupina changpuma phat munte ho kilo dingin phat ana pe taute. Kipah lheh jengin, tunia hitabang kin loupi ala dinga kilom tamtah jong chu um nan tin, hijongle in neite in, insung mi hina a temna eihin neina chunga jong amaho jal in Pathen kathangvah nahi. Bible chang khat kahin sim ding, achuti jou teng le song hondohna chang khat chang ni kahin sei ding, chule hondohna chu in neipe ngal diu ahi. Joshua bung 4 chang 19 a pat a 24 chan hin sim inge kati. Hoitah in ngai uvin lang, Bible in kichai lou diu tahsan amen. Mipi chu lha masa ni 10 lhin nin Jordan vadunga konin ahung kitol touvun, Jericho nisolam Gilgal kiti laiya chun ngahmun akisem tauve. Chuin Jordan vadunga ahin pohdoh u songtum 12 chu Joshua'n Gilgal a aphut tai. Joshua'n Israel chate jah a ana seiyin hitin ati: Khonung teng natu nachateu, nachateuvin apateu adoh uva, hiche song hi ipi tina ham atiuva ahile, nanghon natute nachateu chu phatechan nahil uva, hiche Jordan vadung hi Israel ten tolgo a ana palgal kai u ahi, natipeh ding ahi. Ijeh inem itile, Pakai na Pathen u chun twilen sanpi abolna bang banga hiche Jordan vadung twipi jong napalgal kai kahseuva Pakai na Pathen uvin ana kansah sa ahi. Aman twilen sanpi jong chu agalkai masang seuva akansah ahitai. Hitia abol jiuva, leiset a mitin vaipi hin Pakai vanthat ji ahet a, nanghon jong Pakai na Pathen tonsot geiya nagin jing theina dingu ahije, atin ahi. Pathen in athutheng isimnau ibonchauva dingin phatthei eiboh piu hen lang. Ajeh ni aseiyin, hiche song naphu khom u ahiloule natun u hi akhatna a chun midang hon, vannoi mite hon Pathen hatna ahet theina dingu, amu theina dingu ahi, ati. Anina ahin, nahon jong Pathen nagin jing theina diuva hiche hi kiphut ahi, tia naseipeh diu ahi. Hichun tunin jong eihon chulai a hin songphu nanei uvin, inu ipa te ho jong Pathen a kon ahin, eiho jouse jong Pathen a kon ahiuvin. Hijeh chun inu ipa ngailutnau, chule ilul tah a ibolna ho hi, hiche song mite hon amu tengle Pathen avahchoi thei uva. Chujongle eiho jousen jong Pathen ginji kihilna inei uva, chule eiho a kona jong mite ho hin kihilna anei theina diuvin, tuni ikin gon ho, isongphu gon ho bonchain Pathen in ama min loupina dingin phatthei eiboh tauhen. Tun, hiche hong nahin ning katin pan. Tunin hiche hetjingna lumsong Pu Sothong Haokip le Pi Nu Hatlhing, Hatkholhing hetjingna dinga kidoh song hi keima Reverend Doctor Letkhothang Haokip min, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina kahin hon ahitai. Hin simdoh kate. Mil ni um ponte, ka jo ngai, Sothong Haokip, 1936, 2002. Ka chun ngai, Hatkholhing Haokip, 1940 apen ni, 2002. 09, a leiset hinkho bei ni. Ngailai, chun le jon, Thongnu Eisi Milmon, Melang Mudin, Janglum song ka tung e, ka tung e, Janglum song, Vanchoi, Selung, Vantang e, na Vanchoi, Thenkhothang Haokip le a insung mite. A mit chang uva, a mitlhi cheng siu, a thi ngim ding, chule thina um talou hel ding, chule lhasetna le kana, chule nat thuh dim um talou ding ahi. Revelation 21:4. In thempu Reverend Thang Haokip, Education Secretary, KBC. Matiang Vangkho, 27th February 2025. Pathen henga taona mang u hite. Keiho jouse kabonchauva kahung kon nau, chule kabonchauva kakile kit nadiu, ka Pau hingjing Pathen. Nalungsetna kidang tah naman neichan uvin, tuni kiti nikho ahitah kamu khah lou ho jong nangman kahinkho uva neibelap peh uvin. Chule abana hitobang kin loupi tah ho mu theina dinga, eisuboi theiu thil um thei ding tamtah toh nangman neichom khan uva, hitobang kin loupi tah bol theiya neikoi jiuvin, amasapen pen in kakipah uvin nangma kathangvah uvin ahi. Chule Pakai, hitobang chun le jon, nu le pa geldoh jing nading, ngailut vetsahna a hin gong gal, songdohna program ho hin gong a, kachapau, kanaopau, kasopipau, Thenkhothang le a insung mite ho jal in jong nangma kathangvah uvin ahi. Amaho jong Pakai, hitia chu nu le pa tunia angailut vetsahna a hitobang lungsung adohpiu toh kilhona amaho kal a jong kingailutna aum jinga, chule nangman amaho jouse jong damna napeh dingin kataovin ahi. Bible thenga kamu uvin, nami Israel te nangma hatna jal a Pakai, Jordan vadung lentah ho, nomtah a ahin palgal kai ho melchih jing nading nangman phungkhai 12 Pakai, hitia chu songtum khat cheh naputsah a, Gilgal muna natundoh a, mite hon nung le amu teng nangma hatna, chule amahon jong nangma ginji ahetthem ding tia nana tunsah bangin tunin jong Pakai, hiche lungsung kahin tun u hi, Pakai, nu le pa te jong nanga kon ahin, keiho jouse jong nanga kon kahiuvin. Chule hitobang ngailutna kahin bol ho hi nung jongle, hitia chu song hi min amu tengle nangma hatna, nangma loupina geldoh uva, chule keihon jong hitia chu Pakai nangma ginji kakihil thei uva, chule keiho a kona jong hi mite hon hitia chu kihilna anei theina diuvin phatthei neiboh peh uvin tin kataovin ahi. Chule Pakai, hiche kahin tundoh song hi gancha phalou ahilou ahile mi phalou asuse thei ding, um thei ding ho toh nangma in nachom khan a hidingin nakoma kataovin ahi. Pakai hatchungnung Pathen, hitichun Pakai, hichan a hin ka program ho hi kahin lhut tauvin. Hichan a nalungsetna ho neichan u kipa thu seiyin, abana program neo neo kanei nalai uvin, hiti hoa jong neimapui peh kit u ngaicha in, hichan a hin eihuhhingpu Pakai Jesu min in kataovin ahi. Hiche song hi, lum song hi, alou thei louva, tilou a, ipi ham khat, engset jeh, ahiloule thangset jeh, ahiloule gitlou jeh, eltol jeh a, asuse, akhoise aum ahile, achunga Pathen in vaihom tahen tin, keima Pakai lhacha Reverend Letthang Haokip in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng min in kaphongdoh nahi. Kakipah e, chan chu hitante. Phat chaina lam hung hiding ahitan, injo a kana phondoh ma banga, chulai lhan muna program kichai tengle, mipi ina kitolsuh kit diu, in muna program khat inei lai uve ti jong chu ina geldoh jing diu ti chu achaina hetsahna kanei hintin. Tuin hiche lhansong mun hondohna mun, lhanmol muna phat chaina, phat kha taona eineipeh dingu, Pu Hemmang Haokip, ama phat napeu te. Pa le nu le chate mela mu ding lhansong tunna dinga program ahin gon nau Pakai Pathen, amun tah le amol tah neilhut uva, neidinsah tah jal uvin kakipah, nakoma kipa thu kasei, namin loupi kathangvah uve ahi. Tunin kapau le kanu a dinga, Mangmo a dinga lhansong kahin tun uva, amun le mol kahung lut uvin, program a kahung lut uvin, phat a vaihom nangman namangchan, navahchoi le so namangchan, kin thempu namangchan, phat ho jouse neijosah chah jal uvin, kakipah, nakoma kipa thu kasei kit uvin ahi. Mabana in lama program kanei ho jong ma eipui uva, nalungsetna eiumpi diu ngaichan, ikim nangma loupina hijo ding ka Pakai Jesu Christa mina koma kahung taovin ahi. Amen. Iphondoh jing ma bang uvin, in mun lang ana jon cheh utin, in mun a program inei kit diu ahi jeh in, vahthang cheh chau lou hela, in mun lang kitup chan a ina jui khom ding uvin, timna le hetsahna kinei e. Chun ei jong i galen diu, lei dalhau hi. Bible chang khat sim kit ing katin. Chuteng le hiche ribbon chetanna hi nanei diu. Chule monolith simdohna hi nanei diu. Acha banban a nachal diu ahi. First Samuel bung 7, chang 12, 13 hin sim ing kate. Samuel in songtum khat alan, Mizpah le Jeshanah kikah a aphutdoh in, amun jong Ebenezer asah tai. Ajeh chu hikoma hi Pakaiyin eikithopiu ahi, tina ahiye. Chulai a chang chakhat isei nom u chu ipi ham tia le, Samuel chun Philistine te ana jonau kipa vetsahna le Pathen akithopiu melchihna a chu song ana tundoh ahi. Lhagao thu a isei le, mihem hi ipen lhah uva kona lhagao a Satan galsat ihiuvin. Hichun asat sao loi um uvin, asat chom loi um uvin. Tunia ingaitah u, ichapau Master Israel Thonglenchung hi chomcha khat sat loi lah a khat ahi. Chomcha khat hi henlang sao tah hijongle, galsat cheh ihiuvin, ithi niu chu igal jo niu ahi. Gal jou thei am chu hin Pathen ithangvah uve. Pathen in ibonchauva dingin hen. Chi ka chi chu la. Tunin, hiche lungsong hi, keima, Reverend Doctor Letthang Haokip, Education Secretary KBC in, Pa Pathen, Chapa Pathen, chule Lhagao Theng Pathen mina hondohna kanei ahitai. Simin kati o. Master Israel Thonglenchung, apenna chu ahile 14/1/2022, chule leiset hinkho bei ni 30/4/2022 mama. Sappao in akisun in, sojourn for too short a time with us. He was a little hero, fighting against all pains. The Lord loved him much more than we did. So he went to him, stealing everyone's heart. The Lord gave, the Lord has taken away. Blessed be the name of the Lord. Pathen in eipeh u ahin, Pathen in ekinulah kit ahi. Ilunglhai sel um ngai chu la na. Okay. Taona mang te. Keiho jouse eisem uva le eingailu jing uva, ka Pau hingjing Pathen. Hepa, nalungsetna chang dinga lomlou insung hiu jongleng, longlouva neilungset nau chun, neilungset jing u chun, Pakai, hitobang phat pha phat hoi, nangman nalungsetna jal neimusah jiuvin, avelin kipa thuseina min loupi kathangvah uvin ahi. Tuni program loupi tah Sahlang Cemetery a jong kahin chai tauvin, abana hiche lai muna jong Pakai, hitia hung chalha thei a kaum kit jiuvin, kakipah uvin, nalungsetna jalin kipa thuseina min loupi kathangvah uvin ahi. Pakai, kapu Samuel in Philistine te ana jo a, nachunga kipa thu asei, chule kipa vetsahna song ana tun chu Pakai, nangma panpina, nangma kithopina, nangma mi lungsetna melchih jingna ahi toh kilhonin tunin Pakai, nangman leiset a kahung pen u hi Satan galsat dinga hung pen kahiuvin, Pakai, asat chomloi, asat saoloi kaum uvin, tunia kangailut tau hiche kachapau hin Pakai phat chomcha khat hijongle Satan galsatna chai thei a, tua nangma koma choldo a um tah jeh in kakipah uvin, nangma kathangvah uvin ahi. Pakai hatchungnung Pathen, tunin kangailu uvin, chule kasah uvin, hiche vetsahnan hiche lai ahin, ama mel, ama apen nikho ahin, chule leiset Satan gal asatna ajona nikho, amolimna nikho melchih ding hiche song hi kahin tungdoh uvin, nangman hiche song hi phatthei boh inlang, ahin tungdoh a insung mite jouse jong phatthei naboh a, chule hiche jal a hi tunia hung kikhom jouse jong phatthei neiboh tauvin kati uva, hichea hi eihuhhingpu Pakai Jesu mina katao ahi. Amen. Isah le ngai sei bang bang u chun hiche song hi, chule akisun ho ahin, naocha lim ahin, hiti chun alou thei lou a, khelna ahilou le suhsetna, kinoptona tailou a, engset ji ham, ahilou le ipi ham, thangset ji ham, eltol ji ham, gitlou ji ham a, asuse, akhoise ama le, achunga Pathen in thu tan tahen. Tin keima, Reverend Doctor Lekhothang Haokip min, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Thiangtho mina kaphon ahi. Pathen in ibonchauva ding phatthei boh tahen. Chai ta in, tua hi hall program ihung lut diu ahi ta in, hijeh chun pam langa um program a lha dinga hung kalsong ho jouse hung lut u hitin, touna jong tamtah ong nalai in, nungah gollhang hon hin vetpi uvin lang. Phat chomcha kimanchahna diu program phondohna hin ngei ne. In muna kimanchahna ding, Master Israel Thonglenchung Haokip lhansong hondohna. Chuchu, in jo chun chai ahi ta in, tua hi hall program hung hi ding ahi ta in. Phat patna taona eineipi ding u, Pu Jampao B hung hintin, houlimna ahile, akhatna insung mite phat hung hintin, anina a pute phat, athumna a houbungte phat hung hintin, hiche kal lah a hi phat hin thum in jo kana phondoh ma banga, phat hin thum ho, akal lah lah hi, jia thei theina hung kijat ding hintin, ibonchauva kigosa ding mai nung soh kei diu ti chu, tipna kanei hintin, chukit le phat mun, phat hin la diu ho jouse, phat man dan in ithip cheh diu ti chu, tipna kanei kit hintin, phat ho jouse hung kichai doh teng le, phat chaina taona le, enkom taona, Pa Lhugin, Men Department Chairman, chuchu tuni nikho a hall program phat chaina hung hi ding ahitan tin, tuni nipi hijongle phat te ho patna dingin, Pu Jampao B phat patna taona mang dingin phat ana piu te. Pathen koma panpina ngen tang a, hin mang jing kate, tang a mang u te. Ka Pau Pathen, nikho pha eipeh uva ka Pathen u nahi jeh in namin kathangvah uvin ahi. Tuni nikho hin, ka pau, ka u, ka sopi u Themgouthang in, anu le apa le achapa ngailutna jal a, song ahin don na ahin Pakai. Lhanmun a kona kin kahin chai tauvin, in mun a kona jong, ka tupau, ka chapau ngaitah kin ho jong, Reverend Pu Lamkai in a konin kahin chai tauvin. Tuhin Pakai, aban sujom dingin, hiche hall mun a hin, jet le vei a u le nao, hingna kong gol le pai kabonchauvin kahung toukhom thei kit tauvin, phat pha eipeh uva ka Pathen u nahi jeh in, namin kathangvah uvin ahi. Hiche hall program chomcha kahin man na diu ahin, kalau a nang mang hen lang, thusei ding ho, ijakai teu sin na mar ka mani hin pui uvin lang, tua phat kahung kipen ma pen a, ka program mu kajo kasei uvin, kajo kasei uva, kalau a nangma hung pang in tin, na panpin hin ngai in ka phat jouse, na khut a nei vopsah diu ngaichatna, Huhhingpu Jesu Christa mina na koma ka tao u ahi. Amen. Tuin phat abana cheu hitin, houlimna phat, insung miten phat kilah dingin, phat kotna peu te. Amasapen pen in, tuni nikho a hitabang phat pha eipeh uva, damna eipeh uva, i Pau Pathen thangvahna kahin pe masapen in ahi. Tuni lhansong dona, lhansong hon dona program in na manna diuva, adehset a minister a ina panpi u, khankho a ka upa ahin, tuna tuchan upa hi dola ka pupa ahi. Kuki Baptist Convention a Reverend Doctor Letthang le a inneipi, amani kin le dong tamtah a in dalha lhon a, hitabang program neocha hung lhahpi thei jal lhon in, ka u Letthang le a inneipi chunga kipa thu kahin sei masapen in ahi. Abana, ka nu le ka pa lhansong le naocha lhansong hi achesa phat na jong kana gel in akijou pon. Ahijongle tu chunga hi kin le bung a ipi jeh a hung kibol ahi ding o ti, u le nao alungkham um ding jeh uvin neokhat hin hilchen ing ting. Ka pi le ka pu mipi lah a khatvei hung dingdoh lhon le phante, Pu Tol haosapi le haosapu, ka pi le ka pu hi imu nom diu ahi. Le kipa ume, na tou lhon in tin. Amani hi Israel gam a kum sot tah ana vaitham lhon in, jani dungcha chun ahung doh lhon in ahile, amani um pen hi chance kile le phan a ta, tia chu adam lhon ahile March 20 masanga hi kile kit tei lhon ding ahi jeh a chu, hiche lhansong dona program hi amani um pet ngei ngei jin kibol doh le ti lunggel kanei jeh a hitabang hi emergency khat a kahin gon ahi, ti jong chu hung kikhom mipi ho het dingin kaphongdoh nom in ahi. Abana, jet le vei a u le nao, ka pa dinga lom, ka nu dinga lom, ka ni dinga lom, tu le cha ho, khosunga u le nao ho, nabonchauvin phat mantam tah nahin dalhah uvin, nabonchau chunga kipa thu kasei in ahi. Athum channa a, kei a dinga organization a katohkhompi, Kuki National Army a dinga cabinet member ho, mi phasah khat ahung un, amaho jong lungset tah in mipi masanga hung dingdoh le kipa um inte. Melu mipi la musah ute khatvei. Kipapi ute. Tongkhom hina jal in eingailu mama uvin, amahon jong ngailut vetsahnan, amel tah u, atahsa tah u, hiche program a eihung lah lhatpi uvin ahile, amaho chung cheh a jong kipa thu kaphong kit in ahi. Chule, mi upa pa, insunga dinga, keiu hi Phaisat te bom, Delsing lah a Phaisat te bom, Phaisat te inkon a jong chu Sehjang te kahiuvin. Ka upa pau Manglun ahung thei in, jani dungin ka upa pauvin, Upa Paoven eidalhau jongle, achapa lenpen Manglun ahung thei jeh in, Telsing te lah a phaisat pa, bulpi pa, mi lah a kadindoh sah nom in, lungset tah in Pu Manglun hung dingdoh dingin temna kahin nei e. Ama hi kakingap nau ahi te. Ama bana hi Sehjang te a dinga chu Khailun ahin, Pa Khailun. Ama hi phone kabol bol vang ka phone doh jou lou. Ka ngansi hon jong phone doh jou deh lou. Aumdan hi thinglhang a lou mun a gih ahi jeh in ahung thei tapon. Phamo isa pouvin, kin dang dang teng le hung tan tin. Hijeh chun tunia hung kikhom u le nao ho, kakipah in, chomcha hin sei beng katin. Keipa hi Thangjing lhang, hiche Thangting Maikai lhang a hi, ahe khalou behseh um pon tin. Kapa min chulai a kitah imu bang uvin, kapa chu Suthong ahi. Numei sagi le pasal sagi ihin u ahi. 14 kahiuve. Nu ni chilhah. Hiche lah chun pasal thum in eidalha tauvin, aban teng le numei hi khat in eidalha uve. Adang sese Pathen lungset in kadam kim soh kei nalai uve. Chule, kapen nau, tunia lhansong idol, kanu hi um tahih jongle, nu khat kanei nalai uvin, kalung among lheh jing. Kalunghel pouve, ti pa jong kaphongdoh nom e. Hijeh chun kanu hi, mi lah a khatvei kadindoh sah nom in, lungset tah in kanu hung dingdoh dingin temna kahin nei ahi. Oi, langa tou ga. Langa khun ding ai, langa khun. Chi langa tou, langa. Ama hi mu nom tah a nu a kanei nalai uve. Adamsel nalai in, anungah nalai in, keiho jousen kalungmonpiu, kakingap nau ama khut hi ahi. Aban teng le, kapa hi ase lam hitahtah, apha lam hitahtah. Adam lai in, amin ana kithang in. Kapa nung khatcha apha jou kaum pouve. Kakidodoh til lai, kum 17, 18 kahi lai chun Najang a kache le, napa dam nalai em itin, ahin khat in. Adam nalai e kati le, hin sei in lang kasumbat hung sa teitei. Ati, nangman hung kisei tang, kei a kahe nang kati. Oi lai ipi sum nakibat lhon ham kati le. Thinggai, nahung thah ding tin, thinggai kaga thah le, tuchan kum 20 alhing got tan, ipi nai he ahin sei teitei nati. Hichan geiya chu, thinggai man jong ana bat, ipi man jong chu, um mai thei. Ahijongle, kapachatna tah khat chu, mi alhep jongle lhep lal neilou. Mi ajol jongle jol lal neilou. Tua introduce kahin bol, kanu bang hi anungah lai chu ana kimu le, ahoi ahoi ding ahi. Kapa hi alim a imu bang uva, mi melhoi behseh jong hilou. Nungah melhoi tah khat ana kilhep lhah jou pa hi. Hiche hi pachatna kapeh ahin. Ana um talou. Eimite dinga amin phao khat a ina nei u, Pu Holkhomang bang chun. Thangting lhanga kache le, thilhate ana kihou uvin, meeting ana nei uvin. Suthong chairman in ana pang e. Ati e. Hichu, Thinglhang Post, Malaya newspaper inei u, Thinglhang Post, koi sei ham tia khu, Pa Holkhomang sei a, ana kijih peh e. Chuteng le, Pa Holkhomang jong ana phah lalna tah khat chu. Kaisang pahna hi Pa Holkhomang in majon lentah khat, anei lou phat phat le lahna khat, Meitei khat ana nei. Nikhat ni Holkhomang, nei hung thah o ati le, Suthong nang thah thei kei hi kaboi toh, ati phat na hi, in mai langa potdoh a driver pa koma, kan sei te, parking chan nei hung thah in ata, Pa Holkhomang Ambassador a chu driver pa hi Kaisang pah chan akithah sa. Akithah sa Meitei pa koma chu lutna, Holkhomang in sol ahi. dangka 2000 in pe ati le, Holkhomang in sol ahi ati. Ahile abana chu, Pa Holkhomang ambassador kal chu amu kit le, chuvang hi mong mong ding ta. 2000 chu akilah a thipchan a in a hung kihung. Chuchu lai 2000 chu tulai a dangka lakh 1 tabang ahi, a value chu. Hichan gei a chu Pa Holkhomang jong ana dat ma mi khat ahi. Hijeh chun, achate pasal sese kahiuvin, numei sese kahiuvin, kapa lhuh hi kapha pouve. Amin phatna jong tamtah um intin, amin setna jong tamtah um intin. Ahijongle, ama hi thilbol thei khat ahin, keiho insunga ding seh ahipon, inam uva dinga jong, thangting mai kaiya dinga jong suhmil theilou mi ahi ti hi kapa hina themcha khat kahin phondoh ahin. Sopi Penpi hi pasal ni anei. Ama noiya hi kapa Sumkholun ahi. Kapa Sumkholun hi MNF gal laiya Jangngoulen itiu, khuchi Molcham khela Jangngoulen a khu, chulaiya khu ana kaidoh uva, Mizo National Front ho. Alung kimu talou. Vadunga hi athi jou kum 4 kum 5 jou lang peh ahin lugu khat ana mu uvin, pate ho. Hiche chu Pa Sumkholun lugu hite inte ti chu, hiche bou chu a witness ahitan, amel hi keihon jong kana mu phat tapouvin ahi. Pa Sumkholun chun chapa khat anei. Achapa chu amin Lallenthang akitin, ka u Lallenthang hi Moreh a keima man kavuijin. Tulai net ho ti taute, addict jeh in ama le ama kilungset louvin ana kikap lih in. Keima man Moreh kaum pet in ama vuilimna kin jong kana nei. U Lallenthang chun chapa khat seh seh anei kit in. Ama chu tuhin apao mon, ka u Hatneilam koma, akah le Thongjathang koma aumin. Hiti khun Anilen toh hinkho amang lhon e. Ka u, kapa Sumkholun chate hi, ka u Lallenthang seh seh ahin pasal. Numei hi ka u Hatneilam ahin, aban le ka u Kikim ahin, aban le Helen ahi. Hichan chu ahi. Akikouvin tu chunga jong ahinla Moreh lang gam hahsa gam hung le che le vale jong anop lou toh. Ka u Hatneilam chun hung man ponge, kadammo thim e ati jeh in ahung jou tapoi. Abana kapa Sumkholun noiya hi, tua kapa Seijang. Hilaiya kei toh kaum ahin, Pa Seijang mipi lah a khatvei hung dingdoh le phante. Pa Seijang hung dingdoh le phante. Nakhut hin dom u. Ama hi natou sah uvin lang. Ama hi gollhang jong ahi nalaiyin. Kei toh kaum lhon in chulai in in khat kasahpeh in. Ama seh seh hi kapa sopi lah a dam ahitan. Ama bei phat le, Pendol a kapate lah a chu ama bou hi Pendol a pa kanei ahitai ti jong kaseidoh nom ahi. Aban le kanite hi kapa sopi numei hi atam mama jeng uvin. Kei jong kasim jou pon. List kabol le 10 val kabol doh in. Tunia hi kikou soh kei ahiuvin, ahinla isei ma bang a chun phai langa, Kangpokpi langa um loi, Singngat langa um loi, gari chung tou theilou jeh a hung nom mama jong le hung theilou loi um uvin. Amaho min chu ahin jou le, Pari in thilpeh apeh teng le, ka inneipin thilpeh ahin peh teng le, hin phongdoh tan tin, amin cheh u hin seida tange. Kapa langa hichan chun chai intin. Kanu thusim chomcha le, tuchan gei kadinmun hin sei intin kaphat kachai ding ahitai. Kanu hi, kapa kasei banga chu kanu jong hi mi kidang ahi. Kapan, keiho neo laiya hi, eina dalhah u ahitai. Kanu jong donlou, keiho jong idonlou. Tunia hi ama dam pet hen lang se tin kisei sei le pha ding ahi. Iti kisei le la aman ja talou ding ahi. Hia chu kapa chu kahin phatsei jou ahi. Kanu vang chu nute lah a nu kidang in kakoi ahi. Suhmil thei poi. Kona nu asuhmil ding ham niti uvin nate hijongle, kei nu dehdeh chu tunia alengpi adam jong aum tapon. Ahijongle, pasal nga le numei li hi kapan eidalhah u ahi. Nao chaga, chaga dihchat chu kahiuve. Tunia hitabanga Kanchi phei dina cheng dingte jong kahilou ahi. Ahinla kanu akidan ji chu chomcha hin sei inting. Jingkah matah katho masang uvin avaikun in. Avaikun kun le taona mangin. Ikhang mangmang in akijan. Akah le achangin akap ji lheh, he, he. Hoiya che ham itile, malcha pou alah sona, acha pou alah sona, Tolbung bazar a hi, akah le Kangvai bazar a joh a. Akah le second hand alah a, Bishenpur Ningthou Kong. Keiho kineo nalai a chu, sulhoh toulhoh, akah le khat ipui u, akah le khat ipui u itia chu. Ina lhoh le, ina lhoh le va. Achangseh a pasal nga le numei li chu ichop u ahi. Bu jong hi malai a pakan akitin plate tulai a. Plate na hi kava lou uva kakihom u ahi. Ahivanga chu kanun, naote ho nava nauva mati le kava poi khat chan kati ngam lou. Henu kava e kati suk kei. Kapi le kapu avaikun kun lhon in jong kahoulim in Matijang ground a kana sei ta. Adeh deh a kapi hi. Kanu chu kanu hijongle kapi in navahdoh u hiti jongle tunia kasei khel lou ding ahi. Kanu ahung vaigei ni le nilhah anchang hon ding umlou teng le. Pucha kakidom uva. Ache jong chu kakilhah u. Kakilhah dildil uva, pucha kakidom uva, kapinu koma hi hepi nilhah en ding um tapoi katiu le. Adim sehseh na in thalpi uva, chuchu kan kinungput uva. In muna kakihon jiu ahi ti hi. Tunia mipi lah a kaphondoh kit ahi. Mi chuja kilhah laitah dehde. Ka neo thu, neo thu mang mo a kasumil lou khat chu. Mautam kum kiti khat ahung um kit in ineo lai. Mautam kum chu kilhah kum ti ding dan ahi. Chang le mim pot talou. Anchang akichoi jou tapon atamjo a. Kum khat sung chu atamjo a akah le kolbu kangan u, akah le ata kangan u. Akah le bal kangan u, hitia chu hinkho kamang u. Tuni hin kanu dam hen lang. Nei man kati pon, bolthei man kati pon, adu du hi henu tu jingkah ipi nadum, henu suna ipi nadum, henu nilhah ipi kahonpi dem kiti thei le kati tama ahi. Ahinla hiche phat chu akichang jou tapon. Kanun Pathen henga taona in amanpi gau hi. Achate phatthei kachang uve ti hi Pathen mina kaphondoh nom ahi. Mitlhi long chutchuna kasei banga jingkah avaikun jongle mitlhi longa itaopi uva idalha. Ahung vailhun jongle mitlhi longa itaopi uva imutsah uve. Hichan gei minu hi. Nu kidang katina chu tulai kaphondoh ahi. Sao seileng kanu Guibing in tin ama chanchin hiti chun chai kit in kate. Achate, kanu le kapa chate lah a, atahpen, ka u Hahat, ka u Ngaijahat, alenpen nu hung dingdoh ahi o. Ka u Hahat alenpen ahin, a inneipu ka u Pauboi jong hung ding le kipa um inte. Ama kho inneipu, amaho hi. Anjouva keiho phung, anjouva chu keiho phung min kasei hin tua hi, amaho phung min hi Gangte ho ahive. Gangte minu kisuh ahitan, Pau jong hi insung hung lhun le, nadamdam nau hi, tiuvin. Kadamdam nau hi, kati jiu hi keiho. Aban le, ka u Ngaijahat. Noichatna chu ka u Mongkholhing, ama hin kum 10 masang chun eina dalha tauve. A inneipu adam nalai jin, lungset tah in a inneipu ka u Semjapau, hung dingdoh le kipa um inte. Ama khu ka u anina nu loipa hi. Aban kit na ka u Ngaihoi. Ka u Ngaihoi, ka u Ngai, Lhingneichong lasa nu, anu ahi, ama le Chacha nu ahi, ama hi. A inneipu ka u Semminlen, hung dingdoh le kipa um inte. Anu lampi a ding e. Ka u Hoinu, nu ya, ka u Tinnu. Ka u Hoikhutin, amin lhinglhing uvin kou kate. Ama hi kei chungchat a numei lah a thumna ahitan. Ngainei lam ahin, aban le Hanneichong ahin, Alhing ahiuvin. Amaho sese hi Delhi langa um uvin. Kikou jongle hung lou ding ahiuvin. Amaho se vang chu chuti tan tin, numei ho kahin phondoh masat ahin. Ka u atahpen, kei chunga hi pasal khat um ahin. Ka u Satkholal, ama ana um tapon eidalha tauvin. Ama chapa tahpen hi Thongjathang, ama hi hung dingdoh le kipa um inte. Nai, ame. Kei u atahpen pa chapa. Keiho, neo jo jouse ama chunga hi kingam kahi tauve. Aban le Thangmang hi kholchi umlou ahi. Aban le Satkholen, Satkholen hung ding u, a inneipi toh hung ding tha u ne o. Langa khun ani hon in aum hon e. Satkholen noiya hi Lenjamang aumin, Lenjamang jong hi Delhi a natong. Sum kilo, gollhang nalai hi. Lenjamang noiya, Lenjamang chunga joh hi Jangkho um ahi. Jangkho Houpu, Pu Sokhojang min lou ahin, ama hi KNFMC a ana pangin, kahet khel lou le 2004 lang chu hitan ti abeina hi. Hijeh chun KNFMC hon lhansong adohpeh uvin Kangpokpi a, nama dinga ahinkho ana phal ahi, ti toh chun ahi. Aban le anjou a kahin sei kah lah a chun, Ka u Tinnu ahin, ka u Tinnu banchan a kei le Thinkholun. Kei le Thinkholun hi apeng kop kahi lhonin. Twins. Sapten twins atiuvin, apeng kop kahi lhonin, aban jong, vangset iti diu ham, Pathen lemguh in ahinkho eina beisan tauvin, Thinkholun loinu adam nalaiyin, Kimneo hung dingdoh le kipa um inte. Kimneo. Ei, langa khun aum e, Kimneo. Joyson hung am? Joyson hi kin anei ham, ipi ti ham ahung pon. Chapa tahpen hung chu mi lah a introduce kaga bol nom thim ahi. Ahijongle, hichan chu hitan tin, kahin sao sei thim tan. Pate tamtah mel kamun, insung mi tamtah mel kamun, kalung amongin, kin la dong nia ikidal uva, ka nia ikikah uva, nui nia ikinui u pau chu hi, insunga dinga ikingailut nau ahi, ti pa chu seidoh ing katin, inneite phat ahi nalai jeh in, ka inneipi le kabenu in thilpeh neocha cha pehdoh nomna nei lhon jeh in amani phat hin peng kate. Inneite phat amani kichai chai le akhum khana ken hin sei intin, keiho phat hung kichai ding ahi. Jeh dungjui chai hin seiming kating. Thilpeh ding ho amasapen in Reverend Doctor Letthang Haokip, tuni Minister a eipanpi pa, pi masapen in. Tun abana a inneipi ding ho, abana mani hin seiming kating. Akhatna a, anina ti tatin. Le, tunia isongdoh nu, inu, ipiu, Hatkhohing sopi ho. Akhatna a, le Nu Neikho, Pu Thangjang nu, kiti. Ama hile, ama umlou a, ila la thei khat um le, lahpeh leu chun kipa um inte. Abana le Nu Nu Thonghoi. Thangdungam nu na. Hung e, kipa um e. Abana Nu Lamkholhing, Pu Paomang nu. Alahpeh thei um ham o. Abana na kigong dingin, Late Ngaijaniem Thanglin nu, ala thei um le hung kilah o. Abana na kiging dingin, Late Onkhomang Thanglalpa. Abana ni. Late Onkhomang Thanglalpa, ala thei ding lou ham o. Thei thiam ta. Abana dingin, ana kigong dingin, Pu Hemlun, Thangpaopa, Matiang Haosapu, abana di. Haosapi, abana hung ipai. Abana hung ding dingin Haosapi, Matiang Haosapi. Abana na kiging dingin, Nu Hatkhonem, Demmang Veng. Nu Hatkhonem, Demmang Veng, ala thei um am o. Abana dingin, Pu Paomang Israel. Paomang Israel. Abana, Pu Thangpao, Matiang Haosapu, hung kit o. Abana na kiging dingin, Abana chih kit le tin, tuna lhansong idoh pen u, ipu, ipau, Pa Sothong, Pu Sothong sopi ho. Sopi ho hin tin, Ni Neikhonem, Semilian nu Singat. Ban marin simin katin na kigin theina dingun. Ni Neikhuchin, Sontinpao nu. Abana dingin, ana kiging dingin, Ni Neikhothing, Seiminthang nu, Tuinu. Abana na kiging dingin, Late Ni Neipha, Nemneivah nu, Tuilaphai. Abana na kiging dingin, Ni Neikhokim, Jangphao nu, Singat. Abana dingin, Ni Kimning, Thangchanu. Thangchanu. Nikimneng Thangchanu. Abana dingin Ni Khunkhuneng Khaijang loinu Kangpokpi ala thei dim va mo. Wat mo na. Abana dingin Pa Seijang. Abana Pa Seijang. Pa Seijang khat pe bu le. Abana na kiging dingin Ni Harkhoneng Matia. Hani, ong da, abana. Abana na kiging dingin, Late Pa Sumkhulun, Lallenthang pa. Uha, nangma ma hung e. Pa Letna, Ni Lallenthang pa. Ayu chana. Bana cheutin Master, Late Master Thonglenchung pute ho, Pi Lallom api. Abana. Abana, anina dingin api, Thakimi, Anulen. Abana, Pu Bonga, apu. Bonga. Bonga. Kipa um e, chan chu in nei ten kabol thei sun um dan te ka kipa um. Hung kichai dei tan, na nga lal hi vin lang. Sopi numei ho le sopi pasal ho nungmo sa putin, tunia ibol u hi, inu le ipa, amaho sopi cheng, apen khompi cheng u ibol ahin. Achate ho hi bol leu hen. Eiho le ho kivahchoi toh kilo diu jeh a chu, achate le ho jong kiminphah lou ahitai ti jong kahin phondoh ahin tin. Anjo a kasei bangin, insunga dinga mi upa, phaisap pa hungin, jana kape in, chuteng le hitobang kin le donga ihung lhahpeh na toh kilhonin, kapa le kanu mel la kichin jing dingin, kanu vin pon khat hung silpeh le kipa um inte, U Manglun lungset tah in hung dingdoh le phante. Achaina dingin, tuni program u hi, Matijang Kuki Baptist Convention, amaho khutna abon bona pehdohna kanei ahi. Conduct hihen lang phat chaina chan hijongle abona pehdohna kanei ahi toh lhonin, amahon jong stage hihen lang touna ding, nehna ding, ijakai jouse kin le dong ilahpeh uvin, Matijang KBC Convention chunga kipathu kaphongin, aban le khanglaite Tomngaina, tomngainau kadip jou lou ding ahin. Aban le Matiang Youth Club ho, Maido ho, nachung cheh uva kipa thu kaphong e. Tun la program kichai jongle, jingkal teng le Maido ahin, aban le Matiang Youth Department, KBC Youth Department ho ahin, chel thah ding, ijakai suhtheng ding jouse a nangho mama pan nalah lou uva ahile, kachanga ima kabol jou lou ding ahi ti toh temna kahin nei nom in ahi. Hijeh chun, khosung le houbung ho thakhel jouse in het ding kahin pung dingdoh intin, kipa vetsahna in insung miten pon khat hin simpeh inge kati. Achaina keiya, anjo teng le program kichai phat le catering kikou tho ahin. Mi ijat chet, hijat chet hinte ti jong kisei thei lou ahi jeh a chu. Ijat ham khat a dinga catering kikou ahin, hung diu ahin. Kong he jong um talou ding. Itha sit behseh, khut jong sop da kile thei hi. Abei lam dan chu kati. Gantha tu chu ho gasuboi. Ahilou ahile, an gahon, thing liu ti ho jong um talou. Amaho hung diu, an ineh sa diu, kong jong akilhip diu. Bumal jan, an nat vang chu nakikhol thei u hi. An nat lom lom nungdoh pouvin tin. Hijeh chun, temna sangpen kanei nom chu, khotol mite ho nukhah jou tin. Ijat khat tah alhahsam jongle, alhahsam dungjuiyin, eihon ngah kit u hitin. Maljin ho lhadoh masa leu hen ti pa chu achaina dinga kahin sei hi. Inneite program sunga seikhel seival um le kingaidam ute, kakipah e. Insung mite phat hichan chung kichai hung hitan tin. Tun phat aban a cheu hitin, phat aban hung kilah dingin, pute phat ana peute. Masapen in, Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, eiho jouse dia i Pathen u loupina ipeuvin ahi. Kipa umin, tunin katupa Thangboi in anu le apa ngailutna jal a, chuphat le katupa ngailutna jal a, sah le lhanga u le nao hung kalson jouse u, aphat mantam tah a nadalhah uva tunia hichelai muna nahung jiuvin, naboncha chunga kakipana salam kahin bol in kahi. Ajouvin Thathang ahoulim in, ahoulimna ho chu kangai a kahet le, akhankho ho chu ahin sei a ahile, katouna kamitlhi alung lung in ahile, thusei hi nasah jong kahe tapon. Ahijongle, mihem hi ji ahin, hiche jouse chu ikihet them diu hintin. Chuphat le anu le apa angailut dan ho hi, kavetna kahile katute hin, nu le pa aja dan u, angailut dan u hi kavetna kahile, loupi kasa in. Chule, Moreh langa jong cabin khat nabol in, hichea chun kagache in. Khuchua jong chu hita dem itile, atun hilanga alhansong bol kit nalai in, anu le apa a dingin. Hiche hi koi jouse in anu lhan, apa lhan bol jou lou hi mi kitam ahi. Ahinla aman anu le apa angailut jeh jal a hi tuni a jong hichelai muna abol kit jeh in ama chunga kakipana, insung mite ho chunga kakipana kahin phong kit hintin, apute, apite ho, kakipah uve ti chu kahin phondoh nom e. Kipa umin, ajouvin Thathang in insung condition ho ijakai ahin sei tan, langkhat a ka u hi jong achanchin chu asei nan, ama jong hi, ka u te lah a keiho insunga dinga hi, kam jong kam them, hat jong hat, lasah jong them. Ama jong hi lasah athem dungjuiya chu achate jong hin akilom in ahile, achate ho jong hi lasa them ngen ahiuvin. Kipapi um lheh jengin, tunia anu le apa angailutna, hitobang thil abol ho hi kagel a kahile, loupi kasa in, chuphat le, keiho hin ima pe ding, i ding kanei pouvin, kakipah e ti khel a hi sei ding jong kahe pouvin. Ahijongle, keiho hin, anu le apa hetjing na dingin bel khat kape nom uvin. Hiche chu Thathang min hung la hen lang. Hiche chu anu le apa mel a dingin bel khat hin peng kate, hiche chu kamangnu hin ahin choi dan. Kamangnu hin choi, hin choi o. Chuphat le kachate ti dia, khat jong chu Israel a um, mi thum um ahi numei. Hiche jong chun, hiche chun jong bel khat ahin pe. Hichu, Kei jong hi, ajeh in Thathang in ahin sei na ma uva chu chate ho jong hi, numei pasal agom a 12 kanei ahin. Tuhin Israel a hi chate hi mi gup ahin. Israel a kapuidoh hi, mi gup ma hi, hilanga hi um nalai ahiuve. Hiche jouse jong hi, ahithei ahile pui ding kiti ahi. Hiche hi Pathen phatsah ahin tin. Khulanga chate hon jong angailut dan u, ani ngai, ni le agang angailut dan u chu. Hiche jong chu, hichan gei chu ngailut ti pa chu, vetsahna a hiche chu memorial dinga ahin pe u ahin tin. Hiche hi kingailutna hi, keiho, amahon jong adang abol thei sun u chu ahin tin. Hiche hi, amahon jong, ama min a kichin uva, hiche hi sumang lou hela, insunga kichin jing jing diu ti khat chu chomlam tah a kahin sei ahin tin, keima phat ni chan a chun kichai ding ahitan, seikhel ama le kingaidam utin, seikhah ama le Pathen in ibonchauvin Pathen phatthei eiboh tauhen o, kakipah e. Tua hi houbung te phat hung hi ding ahin tin, houbung te phat sunga hi, Mathiang kho sunga KBC ahin, CRC ahin, Judaism ahin, hiche chengse hi, kipa thilpeh pe nom hen lang, houlimna nei nom hijongle, ban neicha houbung te phat sunga hi, phat in kilah diu ahin tin, amasapen a dingin KBC houbung te phat napeu te. Kipa umin, phat ban neicha hung kitol kit lhon a, houbung phat ahung itol kit lhon in, ken chomchan lang katin. Kipa umtah ti diam hitobang kin gon loupi tah Pu Khinkhothang le insung mite tohgon anei toh kilhonin program ijakai hi alhangpi a houbung mi mopohna ngansena anpe ahin. Ahin program chu ivet na ahile Minister pu akijihna hin Reverend Lenkhothang Haokip, Secretary Education KBC akiti. Reverend Doctor Lenkhothang Haokip ti ding ahi. Ahin connected khel uvin. Suhkhel, lhinlelna chunga houbung mi thakhel in, houbung het in kahin in, ngaidam kahin thum e. Abanin, hitobang Pu Khinkhothang le insung mite tohgon loupi tah ahin gon uva, ahin toh nauva hin, houbung in akikipapi tengle pachatna sangpen jong akipe. Tuni nikho hin kipana jalin thil loupi tahtah akibol nomin, Ahin, houbung in akijou pon. Hita henlang hijongle, Pu Thinkhothang le insung mite ngailut vetsahna tengle kipapi vetsahna in bel khat houbung in akipe nom in, chuchu houbung secretary pun hin choi inlang, Pu Thinkhothang le a inneipi in kipah tah a hung sang dingin Pakai min in temna kanei uve. Hiche thilpeh kichai tengle kei phat chan a kichai ding ahi. Tuni khoa, Pa Thinkhothang le insung mite hon, um talou, anu, apa, chule alaigil ga cha, ngailutna natoh aneina chunga hin, Meitiang CRC in min pha uvin, Meitiang CRC hon jong kakipapi uvin, kapohnat uvin, kipana jal in thilpeh neocha kape nom uvin, upa nun in choi in tin, ching neiten in sanpeh un kipa uvin te. Kipa ume, hitabang nikho le phat te ho ahin musah uva, ipau Pathen thangvahna ipe cheh kei uvin ahi. Hitabang kin hi, inu ipa geldohna kin kiti pa hi, mi tamtah chun akibol nom in ahinla, ajou lou, ti dam ahilou le aboldoh thei lou tampi akium in ahinla, tunin, hiche lai muna isopi pauvin, anu le apa geldohna, anu kit le acha geldohna, hitabang kin le program te ho neina chunga hin kipapi um mama jengin, pasal kasa in hichun, keiho Matiyang Best lom in jong kipa thilpeh neocha hijongle kapeh nom uvin, hichun hiche kin neipa hung tin, imacha hijongle hiche hung sanpeh in ti chu kipa tah in hung sanpeh ding kahung tin ahi. Kipa umin, khosunga houbung thum ho lah a, athum cheh uva phat ahin lah tah jeh uvin, houbung phat chu hichan chun ana sukhah tau hitin. Tuin, tua phat hin nei chan chu program a ana min chom ho ahin, tua hi phat hin thum ho ban neicha a, in kigon cheh ding uvin temna kanei in, amasapen a dingin Pa Thinkhothang toh Bompi ho phat napeh ute. Tuni, inneipa, Pu Thangboi, hitabang kin thupi tah mi jousen bol nom jongle koi jousen abol jou lou program ahin gonna, atohkhompi loi le pai te ho chengse jong in kou toh kilhon in, tuni nikho chu camp inspection nikho ahin, hijongle, nam lang tohkhompi ho thalheng in, mi jan khat chu kang kalsong thei uvin. Hitabang program thupi tah ho aboldohna chunga hin, atohkhompi loi ho jouse thakhel in achunga kipa thu kahin sei nahi. Chule, kin thupi tah khat bolna ding ahin insunga, insung minu in a support lou le, imacha hithei lou hin, chujeh chun, a inneipi Pari chunga jong kipa thu kahin sei nahi. Oi, Pu Thangboi hi, min aha het het jengin, vangnei tah khat jong ahin, Moreh a kei sot tah kanom in. Ahivangin ama hapta khat, hapta ni sungin kei sangin ama jong min aha het jo kit jing in. Hichun mi lah jong lhat dan, ahilouleh mi toh kipol dan athem in, loi le pai hui dan jong athem in, nam ngailu dihtah jong ahi in ahi. Hichun hitobang nu le pa ngailutna, keu hilouva khohsahna sangtah nei puma, sum le pai tha le jung lut tah a natoh doh chunga hin, loi le pai ho chunga invite ahin bol keu hilouvin, keima mimal hinan jong, card jong in thot in, ni ve tah jong phone in bol in, tuni nikho hi loi le pai kikim henlang le ama dinga jong abai am ding ahin, hijongle kin ni kisuto ahi jeh in aman jong eihetthem diu kakinem uvin. Lhansongphu kiti chungchang themcha khat kasei nom in. Bible a ivet na hile, Jacob in aji ngaitah Rachel thina chunga chun song ana phut e ti chu, Bible dang dang a jong um nante hijongle, chulai a chun imu uvin. Ahivang le upu ipa teu, eiho custom a hin, masang peh chun lhansongphu ti ho hi ana bol uva ahile, ipi ti ana bol uvam tile, song chunga chun asatha lim ho po, ahilouleh meithal lim ho, chemjam vat thim, galhang ahile chemjam tengcha ho po hi ana jih jiuva, alhansong chu ana tun jiu ahi. Ahi chu lekha ana het lou jiu ahin. Ahin tulai in, athusim jong ijih tauvin, athilbol doh ho, ahilouleh asong umchan a mong mo dinga thuchang tamtah ijih thei tah jiuvin, bol lou um lheh tai. Eiho i custom u thil khat chu ichepi uva hin, hiche lhansongphu kiti ho hi, ipu ipa ten thise a thi ho bol abol pouvin, min neitah thi ho chu, ajo chan a ana bol jiuvin, tulai in jong sopi le nao, nu le pa, ingailut tah ho lhansong iphut nom uvin, ahile mi jousen itobang hi kibol jou lou ahin, lhansongphu, phuna thu, anikho hi toh kilhon a themkhat kasei chan chu hintin, loi le pai tohkhompi hon, tuni program a, kahung kalson nau, invite neihin bol nau toh kilhon in, keihon jong kakipapi mama uvin, kipana vetsahna in, melkang khat kahin choi uvin, chule kei jong, keima mimal in, ama hi keini kakikou lhon le nulam, nulam kakiti lhon in, hichun kanulam pa chunga keima mimal a kipapina vetsahna in, ken jong pon khat kahin gong in, hichu Finance Secretary pu le DDO pa hung dingdoh lhon intin, keihon hiche chu thilpeh chu nei ding kating, keiho phat akichaina hitante. Kipa umin, Pa Thinkhothang tohbompi hoa konin, aphat man ho chan chun hung kichai tan, tui sopi numei ho, chanu ho, phat na peutin tin, amaho jouva ana kigong peipei dingin, Tuibong area chanu te ana kigong peipei dingin hetsahna hung kinei e. Tuin sopi numei ho phat na peute. U le nao, hijatpi hi, hiche kin a program subui ding ti ding ham, kal ihin son uva, iboinau tamtah niseh a, hiche lai kin nahung lolhinsah jal un, nabon uva chunga kipana Kachibai kha lou jong um uvin natin kachibai nan kakhut kahin lhang in ahi. Nabon uva chunga Pathen in phattheina boh hen lang. Tuni nikho hi, hitabang hun kona aum a pat hin, ken jong thei kham kham in Pathen koma kana lhun in, boina ima umlouva lolhing tah a mat ahi theina dingin, mihing in bol thei inei pon, Pathen tilou kinepna ding inei pon, taonan kana lhan jingin, Pathen in kataona mol tah mai eingailhah peh in, u le nao ijat pi hi, hiche lai muna, hiche program lolhinna dinga nahung kalson te ho hi Pathen jal ahi ti kahen, Pathen koma jong kipa thu kahin lhut ahi. Tuni hin, Thangboi in jong kanu le kapa chanchin hi ahin seitan, kapa jong hi aphat louna isei jongle atamin, aphatna isei jongle sei khamset aumin, kapa jong hi u le nao ngailu khat ana hi in, heng le kom ngailu, ajole kani te ho, tehse tahtah ho hin kapa hi angailu mama jeng uvin, aman jong tu le cha hi ana ngailu in, ama jong ipi iti sei ding ham, Pathen ana het lou jeh ti ding ham, Pathen ana vet lou jeh in, ahinkho anunung lang hi deium lou tah in, hahsatna tah in ana mang jongle, nidanga keiho neo lai ho chun, ju le sa jong ana kichen pon, insung a hin, thathang ho, lulun ho, neo lai, kahet masang ho hin, kapa jong hi, khuti behseh a mi phamo jong chu ana hi pon, ahinkho ana man khel jeh ti ding ham jong hi hintin, chukit le, kanu hi, ajouvin kanaovin jong seitan, nu mantam tah ahi, kanu tabang hi, nu hi tamponte ti hi ken jong kagel in. Ajeh chu, kanu hi, nidang laiya, anungah laiya chu ana sei u le, solfa them jong ana hin, KBC la kitetna hoa jong hi, solfa vedi a jong hi ana pang ahi atiuvin na. Ama ngei kama jong kana ja in. Kanu hi alungthim jong ahat mama jengin. Athi nikho chan in jong alou neh ding jong ahengil khapon. Alungthim hi ahat mama jengin achate hin kapha jou pouvin. Mi fel tah, mi pil tah ahin, mi lunglen tah ahin, akam ahin, mi seisetna kam, mi oimona kam hi pot khalou ahi kanu hi. Genthei hahsatna hibang pi athoh vang hin kanu hin khatvei cha jong agentheina thu hi asei khalou ahi. Ajeh chu alunglet dan, numei ahi vangin kanu hi, alunglen, alungthim hi pilhing kasa mama jengin. Tulai in eiloi in, hahsatna neocha khat ithoh jongle, ichenna muna hahsatna neo khat ithoh jongle, isei kal ingah lel in. Kanu chu hitabang chu ahipon. Alung alen mama jengin, haosa cha jong ana hi in, ina chunga chun alung jong hi alen mama jengin, kanu hi pachat umtah ahi, khatvei jong chu amounu tua, Khenkholun, Lulun, loinu hi kadongin. Kimneo, henu hin, nakoma hi agentheina thu asei kha am? Hahsa asahna thu asei kha am katile. Asei khapoi, khatvei vang chu phatah in ahoulim in. Akhel hi sei jong asei khapoi. Asei ding hi atam atam ahi kanu hi na. Sei ding hi ahao ahao ding hin. Agentheina thu, alengvaina thu, cha jong hi, kanu hi, ajat thei ding ham, kan sei. Kanu hi, asunga peng mong mong hi, achate hi 11 kahi ve. 11 kahi nauva hin, mi ni hi, neocha, alha ni lha thum dam aum in, am tu chun abei tan. Adang jouse hi kapi lhing uvin. Hitabanga chu cha 11 hin nei ahin kanu hin. Lou natoh toh thilbol jouse thu a, insung hin vekol, hitabang nu jong ahin, achate khat cha jong kapha jou pouvin. Tuni hin kangaito le, achate hi, ama kimkhat pha jou ding jong kaum pouvin. Ahinla Pathen in vang eiboh uvin achate numei pasal ho jong tuni chan hin, insung lhasam tah in, Pathen in eikoi pouvin ahile, isempa Pathen min kathangvah ahi, kanu taona jal ahi, kati lou thei pon ahi. Hijeh chun tuni hin, kanao Thangboi in jong, ajouva, asei bang uvin, Moreh langa jong cabin asemin, nu le pa lim ho jong asemin, cabin jong aum tan. Ahinla hiche langa hin, alhan khu a, akivuina mun hi, phat hung che che le, atu achate jong ahin het talou ding dinmun ahitan. Tua hitabang ahin bol kit hi kagel ahile, pha kasa mama jengin, ajeh chu, hiche song hi akhang akhang a um dei tan na. Atu achan jong kapi, kapu lhan ahin ti thei ding ahitan. Hijeh chun, kanao teni, Thathang le Pari chunga jong Pathen minin kipa thu avel avel a kasei hihen lang. Tuni hin, kasei nom hi atamin, kanu chungchang a hin sei ding hi ija sei jongle kakhop lou ahi. Ama hi, nupa cha umtah nu ahi jeh in, mi thanom natong hat ahin, kaneo lai u tileng, kanunga hiu hiu lai u, ahe ding hi kanu la lam ho hin ihetpi intin. Kaloi ho toh lom ibol a lou ikon jongle, ama hi goise behseh intin koima ikilopi nom lou um ji lou. Ama iloite lou a ikon phat le, nomtah a ana kitong. Keiho lou a ikon phat le kanu hi goi a goise hi, tou ding jong nom lou. Khojin chan chan mi goi. Hitabang chu ahin. Hijeh chun, adei, insen ding adei behseh jeh chun ahin. Hiche lai mun a chu kining ten ahi, kingai lou ahi. Ahinla kanu chu hitabang chu ahi ti kaga sei lou intin tuni. Kakipah uve, sahnan kanaote, aumlou ho jong hi, kaga hepha khalkhal tapouvin, aum cheng hin, kipa vetsahnan, Thathang toh Pari in ana kichil hon ding, bel khat kape nom hon in, kape nom uvin, hiche chu hin choi uvin tin naote ho. Hiche bel chu hin pe uving katin, thu tamtah sei ding kinei jongle phat, nin. Chau kan sim te he. Akehsa chule chu mela nachin jing dinga chanute hon kahin pe ahi ve. Chujongle, kaloipan jong, kam khat kam ni sei katin, pon jong kasilpi nom e tin, hiche chu aman jong, hiche program chu hin la pon in tin, khat jong, ihom tho ve. Chanute laka hi makpa le kichel theina na katia. Chanute laka hi makpa kichel theina na tia hi hun kahung la kahi a. Ana, pasalte ho hin, chanute ho, ijite noiya i um lou a le, anom poi ti kha, ana melchih phot un la. Kei le, amahon hun eipeh kai le, Kila le, kinom le kidah le kilak ngai ti hi ka vak gen doh masa kit hen la. Tunin, in neipa Thathang in, ka u nu in, Thadou pao le athoh in, Gangte pao le athoh khom sek in, hijeh chun ka mix, apao hi mix ahi ti deu dan in, kei le ka mix tho tan, hijeh chun, nei thiam ding u ti kong nge dai. Tunia kei kahung din ji kei le, achanu, aunu, alen pen pa, apasal, amakpa upa pen in, kam khat kam ni bek vak gen lou dinga kha, kakigel a le nom kasa poi. Kanao Thathang in tabang program avak sem jeh a hi, ji hun hi kong la kahi a. Hijeh chun tunia insung mite ho chengcheng ahi a, aloi te ho chengcheng ahi a. Tia nahung uva, program loupi tah a nahung fulfill sak jeh un le, amakpa khat in jeh kin kipa thu kavak gen hen la. Kei hi kanu, kei hi kapa dam lai khan Paoboipa ti uva. Tua hi Paoboipa ti chu um talou ahi. Kei min chu Paoboi ahi a. Ahile hitabang chun, Hahat hile, Hahat, Ngaijahat nu, Ngaijahat pa ahi a. Ngaijahat nu le Ngaijahat pa, amin man louna dinga, achapa pan, lhansong avak sem ho kha le, loupi kasa mama. Hijeh chun, ama chunga hin kipa thu avel in kavak gen hen la. Hun hi gen ding vang chu kagen ding atam a. Himaleh last lama thugen tam hi anom poi. Hijeh chun mipite chengcheng chung le tunia program neipa chunga kipa thu kavak gen hen la tun. Thathang toh loinu, amau teni hung dingdoh hen la. Kei toh kaloinu ngei in vak kisilsak le ti hi kanop jeh a, ji program hi kong la kahi. Pon hi kamu lamlam kalai chu. Ai nei ten, ipi ti ham pa kanam pon u nan silpi uvin. Tunin keinin kanam pon u amani silpi hon inge. Kakipah uve tunia, chanute ho. Lai muna, Thangboi in anu le apa, naosen, lhansong dohna nei hi, thina lunghemna jongle, kakipah e, ipi dia kakipah e kati ham tile, mi tamtah, anu apa songdoh theilouva achate joh anu apa ana don. Tuni lama hi, lolhing tah in anu apa ha, selin, avui jong avui in, alhan jong hoitah a asem jeh in, naosen jong ama chunga kipa thu kahin sei e. Chanute bol thei dang kanei pouve. Ta chanute ho hile, chanute tamcheh jongle Tuibong area kah a, chanute ho sese in, nu le pa naoho melmuna dinga, hiche memorial tabanga bel neo khat hi kahin chai in, ani hon in kipah tah in eilah peh le phan. itobang umlou ding ahi, itamnau chu ilolhinnau ahin, lolhinna joh a ina gel diuvin. Tuin phat aban a cheu hitin, tuin LIK te phat. Program achai lang jong ahitan, anjouin insung mite phat in bolkhel khat kanei uvin. Thubul a kasei banga, kanite min jong kahesuh poi kati bangin, kasei bep bep kahi pang khat ana umin. Kanila lam, matalam lena, kaninu hi, kho jong ja talou, dam chu dam nalai ahi. Lamlen khosunga thingpuk hatpen kiti le ama khu hi ding ahi. Khailam nu, Khailam le a inneipi hung dingin katahsan in, kani chu, ka inneipin pon khat ahol nomin, kapa le kanu lhavova ana kive dingin, Khailam ham a inneipi ham khat in henga in, kani pon chan ding hung lahpi le kipa um inte. Nei ngaidam teitei vo. Thil khat itoh le bolkhel khat um teitei jin. Henga in lunglenna chu ana seithem lou, na vet ta. Kani nana vepi ding ahi a. Chubou chu kahin seinom e, kakipah e. Kipa umin, nei phondoh ma bang uvin, tuin LIK te phat in klen tin, amaho kichai chai le LIK inpipu pa na kivop pei dingin tepna hung kinei e. Ima ti hi ve ta. Ei chi ve. Na lungchang phat na va na su su tha chu. Na ji te han kimel chi na ve ta. LIK, iti le chun. LIK chu adan ta chu PIK hi na, phaisa insung kiloikhom kahiuvin. Ahivanga kapu min uva chu, khua chu kakikou lou uva, kapu min uva chu Lholtong insung kiloikhom kati hiuvin. Aphat masa chun Pu Lalkholun hi chairman ahin, tukum, ningkum kumbul na. Ningkum kumbul a chu, kikhel lele te, kikhel lele lou te ti jeh a chu, kei hi tua chairman kahin. Kipa umin, keihon Thinkhothang katiuvin. Avet da behseh uvan Thapi atiuvin. Alungset diu khan Thangboi atiu hi na. Keiho hin Thinkhothang kati jin ahi chu, atahtah pa chu kani kou jiu le. Ikihetu ji hiuvin na. Tuni Thinkhothang kiti jong la heuvin na. Ana Thathang ti chu a u te hi na chu kei hin Thathang a, aneo a pan kani kou khai. Thathang lunga pi kon dam na. Pari in alungthim a hi bol dinga lol ho hi an khut an khut na le. Hiche hi avat, nu lhan pa lhan kisem lou, chule nao lhan kisem lou ti ho hi. An gel lou kha jeh a chu Thathang a chu koma chun sei dan bol hung mei thei tin. Hiti jong katahsan in. Hichun tuni hin, apu le api ma Israel a pat a hung doh le. Tu chunga hi bol lou le, bol lou a maimang kha ding ti hi an gel hon an bol hon hin. Kakipah behseh hon in, U Satlal damlai hi nang le, U Satlal chu nabol ding ahin. Ahinla U Satlal chu mi upa pen pa chu um talou jeh a chu, Thathang hin, inkho um lou jeh a, go kimang ahi ti tabang a chu ama hin, mopo neo sen bol a le, tingbong khen a pun ahile kapachan kakipah lheh jengin, na tingbong jeh a kapachan a kakipah ahipon, Pathen in phatthei naboh jeh a kahin pachan jo ahi. Hichun nangni chunga kipana thu hi khat kahin sei hin tin. Chukit le, neo chun apa thusim khat seiyin. U Sothong hi ama chun hiche Thangjing lhang atin. Thangjing lhang apu Manipur pumpi a datmo chu, datmo Sothong ahi. Kidatmo, ani datmo so keu hin akhang khat na chu. Hichun, Thathang ati chu, midang na lam khat na sia chu. A Sothong cha chu. Na, U Semlun in hoi a to ta. Thathang chu a kalung han, han ta kahan le. Kagel kagel le Sothong cha ahi ta kangaidam e. Kei a, mora hi kichimna nei chu. Heu kin la ka sa le, pita. Jese mi run te sia la run ta. Nangin sun nan sia le. Ala, la an sa ko. Kei sum sema kaden do masa pen ko. 7000 ka sia na. Mi hung kitol kon sia sia le. Kanung le ding ne, chu in kalun phat le, geh khong kang chu in a. In kalun a thang le kum tong ta nipi chu nipi ta chu la. Ale, World Cup khat um in, World Cup lai ta chu betting kibol diu ahi tin, tahin mun chom chom betting kakibol to. Keini chu geh khong kang cha chu. Betting kibol tin, nanung le nange tin, chujong chu in kilal ta, kasulu se la pen, in nung le kit talou na. Achu quality pa chu kasei ahi. Pu Sothong hi, kei Pu Holkhomang MP hilai ama private secretary in ka um in. Pu Holkhomang in, Thanglun, ken kasem hi, athi dinga kasem khat, a inchen dinga kasem khat. Phat tah mi hi, nomsa tah in mang, hinkho mang le ta nomsa tah kasem thei ahi. Ahivang keima tha a konin, Holkhomang chihna kilan kati keima tha a konin, mi khat sun le ta chong kasem thei ati na. Hichu U Sothong hi, min hi asei ma banga chu. U Sothong thu hi, U Sothong thu hi Pu Holkhomang in anelna um behseh lou ahi. Hichu anaopa mo mi koma kanaopa ahi tin min, anaopa tahtah ni hisa ahi. Chu U Sothong a khat kahin sei hitin. Ka unu hiche ka u, chua hi, ka u Akling hi, adih tah chu, ahoi jong asei lou phat na, tamtah sei soh kei tauvin. Ahivanga ama nungsa ngailutna khat hi. Phai a cheng kahin, ama hi ateh nung, tia, a last part na hung ahile, ka in a, ating koron kipho lut na ahile, ama hi nungsa ngailu mong mong e ti kamu kipah lheh jeng ahi. Hilang chu khat chu personal a kasei hin tin, phaisa insung hin, hitabanga double la, thuma kibol ti ho hi, um behseh pon, tunia tha thangin, loupi tah in bol hi, kabon chakei chunga kakipah uvin, kabon chakei kakipah soh kei uve ti hin tin, chukit le, tu chunga hi kihon, nahon bial nan kichai, pon nan kichai ule, ka husa lung che che jeng ahi kei hi. Kihon presentation kachai pouvin, kabol thei pen u chu, tu chunga hi, ipi tah lenlhang sap na. Tunia hung ho jouse hi, akeh khat amani nupa kou hin tin, akeh khat ni, LIK Information Secretary pa a kona hi. He u, tha thangin mi in koupi uvin tin, ibol diu ham tile hinge ibol thei pen u ti. Chuchu lhangsam a kani pon chu kabol thei pen u le, tu chunga ka contribution u hin tin, hichan in chai tin kasei khel ahile, kasei khel um a le, in heimil uvin lang, kasei kha ahile vang te bel chi khel khel tha kakipah e. Tuni nikho a, ka u ahi lam cha jong kana het lou, ka khankho het lou dan dan hi. Ga gel leu chun phaisa inpi pu nati uva le chun, ka depang bouseh hi kilom in adang adang hi lhasam ding lai hin. Ipi chu jongle, neocha khat gasei lang jan hi la dungcha khat chun kapa in eina dalha uvin, hiti hin boina nunei hinkho hung kimang in lunggel jong akilham thei be poi hijongle. Tuni nikho hin, ka u di ahin, ka u Thimkhonthang le aloinu insung mite hon hitabang kin gon anei u hi, ipi ham emergency tabang in kihe hijongle, mi tampi ipi ham boi lai jong, boi jong kitheo be nailou, front line jong kahi thim hijongle, mi hijat ahung kikhop khom hi kagel ahile, kakipah behseh in ahung khom ho jouse kangailutna salam kahin pe e. Chule, kahung dingdoh lona hi adang ahipoi, hiche ka u Thimkhonthang ten insung le amani nupa thilbol hi kakipapi nomna kahin sei nom ahin. Chujongle neocha khat gasei leng ama hin eihet ham, eihet lou ding ham, kahepon, hijong ama joh hin hahena eina het joh ding joh chu kakinem in. Ken jong kana he in, ken kana het dan hi neokhat gasei leng. Kei hi kaneo laiya kalenna lhang ahin, Zalenphai Matiang kiti ho, Teijang kiti ho, kathingpohna lhang ahin, katwikhaina lhang. Hela, kapute in Zalenphai ana pansa a, hiche nunglah a maicham vadunga hi twi ana khai a, Living Water High School a hi, school ana kai, class 7 chan ana sim kahin. Hichea hin amaho, ama tunia kin neipa, ka u Thimkhonthang le kapu holoi, ama holoi batch hi Living Water High School, class 10 first batch ana hiuvin. Kana thim vet, kana thim vet ahile, khatcha amimo behseh aumpouvin. Amin kithang loi, ahilou ahile tua KIM secretary pa holoi ahin, chule ipi ham, ama holoi batch, Living Water High School class 10 batch ho hi kan thim vet, kan thim vet ahile, mi prominent ngan, mi hetthei ngan thim hin aum soh kei uvin. A school neipa jong akipa ding katahsan in, kei jong hiche Living Water High School a khu, class 8 a kipat class 7 chan school dang umlou, bahsah hi la khu ana kai kahin. Hiche lai lah dunga hi ana khosa kahin. Tuni nikho a hiche lai muna hitobang phat kaga lo thei ho hi kagel ahile, kakipah behseh in Pathen kathangvah in ahi. Chule tuni nikho a, Kouthingthang le aloi nu in a insung mite hon hitobang kin an gon hi keiho phaisa insunga dinga hitobang boljou behseh jong hi kiumlou maithei ahin. Ahinla amahon, three in one aga bol ho hi igel ahile, pachat lou thei pon, kipapi lou thei ahipon, kapachatna le kakipapina sangtah mipi ho angsunga kaga phongdoh in, chule hiche keiho insunga dingin jong apatna hintin katile, athilbol hoi dan le anu apa ngailut dan le, akhankho tho dan ho hi insung miten jong kitilkhouna inei soh kei diu hi katepna le kaphondoh nom ahin. Thu tampi sei ding jong chu kahe be pon, kimoh seisei le tampi sei ding jong chu um maithei intin, aphachom lou ding moh seisei sanga mi gilkel kona houlim sao jong hi koima vet nom kichang lou ding hijeh in, tunia Kouthingthang le aloi nu in athilbol hon kakipapi vetsahna in pon khat kahin silpeh nom in, hiche chu kei phat chaina hitante. Kei phat chan chu tante, kakipah e. Amen. Kei nu le kei pa hi adam nalai in, tuni jong ahung nom hon in, ahivang ahung jou hon pon alhahsam ji hon in. Amanin akipana khat chu ipi ham tia le, tunia Thathang Thenkhothang apa thi ni hin, Thathang Thenkhothang hin kol hon in kajao hon in. Ahin anu thi in hesah hon poi, phamo kasa hon e, ahing nalai kaisah hon e, ati hin, ati hon in, eipi hijongle, tunia anu le apa ngailutna, songphu abolpina chunga hin keini jong kakipah lheh ji hon in, kahung jou lhon pon. Hijeh chun kakipana lhon vetsahna in, pon khat hi kamonu in nani silpi hon hi kipah tah in ana sang hon in tin thu nan thon hon in, tuni hiche pon chu, kei loinu in nahin silpi hon in, nang chu test le test pu lhagao a nani kichan ham le he. Achaina ti chu phondoh lou hel a kan koi hintin, tu chu phat achaina hung hi ding ahitan, tua houlimna chu, phat chaina ahitai ti hi imasai ahile, mipi ho hi angah lal, ingah lal na kau a dimset ji ahi jeh hin, phat chaina chu kan phondoh lou hintin, ipi jongle phat chomcha, tuni nikho program in anei nauva, mi hina conduct kan puna, bolkhel, seikhel tamtah um thei ahin, choi jouse chu Pathen mina nei ngaidam ding uvin jong ngaidamna kan thum kit in, tuin phat chaina taona le ankong taona, Pa Thugin, Men Department Chairman, ama phat napeu te. Pakai Pathen, phalbul a napanpi ngai kataona teu neisanpi uvin, phat teu jou thei a eikoi a ka Pathen nangma nahi jeh in, amasapen pen in nangma thangvahna kahin pe nahi. O Pakai, phat teu ho kahin jo toh kilhon in tuhin, insung mite a kona Pakai ngailut, asopi ho nao, khosung vengsung a koute ho ngailut ankong hi nom ding kit ding kahiuvin. Hiche Pakai nangman tahsa, mihingte nena nasuhtheng phatthei nabohsa hi, jongle tunin athah le nangma loupi nang chang kit ding kathum in ahi. O Pakai, phat teu jona neipi nasa kipa thusei cha, tahsan kan nge dong nangman phatthei boh suhtheng ding a cha a, naphatnau thangvah pumpum in, hicheng ho jouse chunga chun, eihoulimpu Jesu Christa min thengtah pana nakoma kathum ahi.